Nyob zoo phooj ywg txhua txhua tus sawv daws uas nyob rau hauv YouTube na. Hnub no pem Xeev Khuam nws kuj yog no no thiab, cua hlob hlob heev li lawm yom. Tab sis hnub no peb sawv ntxov tuaj pais saib nplej seb nws puas tau siav na. Yog siav ces yuav npaj mus hlais nplej lawm na. Nrog peb pais ua ke os, nrog kuv pais na. Ntev ntev tsis tau nce toj mas sab tiag tiag li os lawm, li os lawm. Nkawd nej tsis ntim dej los? Pais na, nrog peb mus ib pliag saum cov hav nplej na. Tam sim no peb nce tuaj txog kiag saum roob li na. Sab tiag, saum no ces nws muaj muaj thuv lawm yom. Saum roob huab saum no nws cua hlob heev na, pem Xeev no ces tau ib tog li no ces cua hlob loj li loj xwb no li no xwb na. Pem no yog cov hav nplej lawm yom, tab sis qhov no peb tseem yog, sab dhau li os. Nce no nto roob kiag ces tseem los so liag no. Peb mus dab tsi os Paj Kub? Peb mus xyuas xwb tsis peb mus saib no na, nrog peb mus ua ke os. Nyob zoo na, tam sim no peb tuaj txog rau daim nplej lawm yom. Coj peb mus saib hais tias nws twb siav siav lawm na. No na, daj rhuv lawm xwb tiag tab sis mas tseem tshuav qee hnab nws tseem ntsuab ntsuab yom. Tej zaum yog tias tshav kub tej zaum ob peb hnub saum no xwb ces lawv tuaj hlais nplej lawm ntag los. Cov no yog lawv cov nplej txaij no hais na. Daj rhuv puag pem tej no li lawm os. Nrog peb hlais, yog thaum peb tuaj hlais na. Yog sab dhau. Nce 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 puag hauv kwj ha tuaj txog saum roob saum no. Sab tod nws daj daj heev lawm tab sis mas ntawm no nws tseem muaj qee hnab ntawm qhov nqob no yom, tsis paub yom. Nws kuj tseem ntsuab ntsuab thiab yom. Kuv coj peb mus saib puag pem plawv pem na. Ntawm no ces nws yog tsev teb yom. Tab sis mas xyuas pem no ces ob tsi ne twb tuaj muab hlais coj mus noj mov nplej tshiab tag lawm. Ces nws thiaj li tsis muaj hnab nplej nws zoo li no. Thiaj li ib co tsis muaj hnab lawv hlais lub hnab, ces nws tshuav yog lub cov kav. Zoo nkauj thiab. Pem no nws yog av li liab tab sis kuj cog tau nplej zoo heev tej hnab. Nws loj loj ntev ntev no hnub no, zoo nkauj tiag tiag. Tab tom ntsuab ntsuab no mas kib mus nplej tshiab mas qab tshaj li os. Nrog peb mus saib cov nplej hav tom no. Cua hlob hlob heev li na. Saum no los rau puag pem ces yog nplej tag yom. Los rau ib qho sab tod thiab tab sis sab tod nws cog xyaw qos ntoo. Saum no rau puag nram no kuj yog nplej tag nrho na. Ho los rau qhov pem no los kuj yog nplej li nplej thiab. Lawv tau pib hnub no nws pos pos huab thiab no no thiab cua cua hlob lawm nplej tsis siav lawm, nws daj tsis zoo ces daj yog qee qhov qee qhov ho dua li ces tshav, yog tshav kub ces nws thiaj daj zoo, nws thiaj li npam yuav dam os. Yog tias tshav tsis kub no ces nws tsis tau daj zoo. Hnub ib peb tuaj muab ib co coj mus ua mov nplej tshiab, ces tseem tshuav yog ib co yom. Tab sis nws me me aiv, twb tsis zoo thiab yom, ces txij hauv caug ntau nws twb txhawv. Ces kuv coj peb tuaj saib nplej no xwb, peb mus so pliag ntshe yuav pais, ntshe qos ntoo los yog tias yuav mus de xwb kuab mus noj li na, rau qhov tias thib no peb sawv ntxov tuaj yom. Sawv ntxov tuaj tsis tau noj tshais, kuv tseem nug nkawd tias nkawd puas ntim dej, nkawd tseem tias nkawd tsis ntim thiab no. Ob, ib pliag peb yuav nqhis dej na. Saib nplej os. Pais ncig ncig ib pliag los no ces lub li tshav kub tuaj yom. Lub hnub nws ci tuaj lawm na. Lub hnub nws ci tuaj lawm ces peb yuav pais tsev los, pais noj tshais thiab tsis ntim dej tuaj thiab, ib leeg nqhis dej thiab, yuav pais hauj lwm sab nraud thiab na. Ces nrog peb pais tsev os, mus tsev los tuaj ncig ncig nplej. Tej qho zoo hlais ces kuj zoo hlais thiab, tej qho tsis tau zoo ces nws kuj tsis tau zoo yom. Pais, kuv coj peb mus saib pog no nkawd tuaj kov xov tooj los yog nkawd tuaj nrog kuv saib nplej os. Tshav kub lawm na, nkawd ces tuaj txog ces tuaj nyob hauv tsev teb xwb. Nkawd, Neb tuaj nyob los yog tias neb tuaj kov xov tooj, neb tuaj nrog kuv saib nplej na? Saib na, ob tug hluas nkauj ces tuaj kov xov tooj, tuaj tham xov tooj na. Tsis nrog kuv mus ncig nplej lawm, ib pliag mus txog tsev mas kuv tsis pub mov rau nkawd tawg li ntag. Tsov tom los tuaj tham hluas nraug, tuaj txog pem roob no muaj xam nyab ces nkawd tuaj kov xov tooj na. Li ntawd tshav kub ces nrog peb mus tsev na. Pais na, nkawd pais tsev ua ntej los nrog peb pais tsev, tshav kub kub lawm. Ntshe kuv pais kev ntshe nws yuav tso siab ntev na. Tsoom nplej no lawv tuaj ua xam nam ze ze lawm. Nplej qaib muab nplej noj tag. Xov laj kab los nws xov tsis yeej ntawd. Pais na, nrog kuv mus tsev os. Nkawd tos kuv. Nyob zoo txhua txhua tus yam li zaum no kuv tuaj hlais nplej, nej mam li nrog kuv tuaj na. Rau qhov tias ob peb hnub no tsis kaj siab thiab nyuaj siab thiab ces thiaj tsis tau los ntsib nej txhua txhua tus txhob xav cas na. Rau qhov peb hnub no kuv tus neeg yeej hloov pais deb, rau qhov tias yuag los yuag, daj ntseg los daj ntseg, txhob xav cas os. Muaj kev nyuaj siab ntau. Yam lawv hais nej tsis yog kuv ces nej tsis paub li. Pais txoj kev zoo li no xwb no. Tau tau tuaj ces nce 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 toj thib no tuaj ces nqis nqis hav. Nrog kuv mus tsev os. Tej no nws yog hav fab hav tauj xwb yom. Hav thuv xwb na. Hnub ib peb pais tim lawv roob thuv ces, thuv ces pais txog hauv ces nrov cuag li cov phooj ywg hais tias cuag twb los nag xwb no yom. Ntxov ntxov li 8 tsaus ntuj mam li rov qab tuaj ib lwm ntxiv rau qhov tias ob tsis ne qaib no noj nplej no ces au ib lub xwb kuab no tiag. Nrog kuv mus tsev na, no no thiab yom. Pem no ces cuaj cuaj hlob pib no lawm na, yuav txog peb caug lawm lawm. Nej cov muaj tus hlub ces nej yuav sov so tab sis zoo li kuv no tsis muaj tus hlub li os lawm. Lam zoo nkauj tab sis mas tsis muaj tus hlub li hos. Li ntawd peb mus yuav txog tsev lawm thiab. Qhov no nrad nqis nqis hav ces dhia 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 ces txog. Li ntawd sib ntsib nej dua, bye.